ikliminin sert, insanın mert olduğu şehirdeyiz. Sivas'tayız. Şu anda Sivas meydanındayım. Valilik, tarihi jandarma, Atatürk Kongre Merkezi, medreseler, hepsine bu meydanı baz alarak yürüyüş mesafesinde ulaşabiliyorsunuz. Peki Sivas'a nasıl gelinir? Sivas'a Ankara üstünden hızlı trenle gelebilirsiniz. Samsun'dan normal trenle gelirsiniz. İstanbul'dan buraya yine trenle seyahat edebilirsiniz. Havalimanı aktif. Havalimanı şehir merkezine yaklaşık 25 dakikada ulaşabilirsiniz. Yine Türkiye'nin her ilinden Sivas'a şehirler arası otobüste gelebilirsiniz. Yani Sivas'a her şekilde gelebiliyorsunuz. Sivas tren yolu, özellikle hızlı tren hattı Ankara ve Sivas aktif. Ki Türkiye'nin ilk yerli lokomotifi de Sivas'ta üretildi. O yüzden tren yoluyla Sivas'a muhakkak gelmeniz gerekiyor zaten. Doğu Ekspres de aynı şekilde Sivas'tan geçiyor. Yani Sivas'a gelmeme ihtimaliniz yok. Işınlanma çıktığında eminim ilk Sivas'a yapılacaktır ışınlanma. Çünkü Sivas'a geldiğinizde fark edeceksiniz. 58 plakadan hariç dünyanın her yerinden plaka görebiliyorsunuz burada. Çünkü Sivaslılar her yerde. Şimdi Sivas'ta adet sabah kahvaltısı kelleyle başlıyor. Biz de Akın Kelle'ye geldik. Burası meşhur bir kelleciymiş. Yani Sivaslı arkadaşım burayı tavsiye etti. O yüzden buraya geldim. Kelle bildiğimiz kelle. Biraz marjinal bir lezzet. Tabii bunu şey olarak düşünebilirsiniz. İşte midye olarak düşünebilirsiniz. Kokoreç gibi düşünebilirsiniz. Sakatat sayılır yani. Sayılmaz, sakatat. Ayıtlayarak isterseniz ayıtlayarak getiriyorlar. Zaten önünüze ayıtlanmış bir şekilde geldiği zaman hani kelle olduğunu biri söylemese size anlamazsınız. Zaten slow cooking dediğimiz uzun süre 14-15 saat süren bir pişme şeyi var, süresi var. Et dağılıyor. Yani çok güzel pişmiş, lezzetli de bir yağlı bir et. Sabah kahvaltısının yani saat şu an 6. Burası saat 5'te falan başlıyor. Yani bu adet. Bütün kelleciler bu şekilde sabah erken saatlerde başlıyor. Sebebi yağlı, doyurucu bir et olduğu için sabah erkenden yiyip bütün gün sindirebilmek için erken saatlerde, yani burada sabah ezanında namaza giderler. Namazdan dönüşte de kelle yiyip güne o şekilde dinç bir şekilde başlıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi yoğun bir et, yemek için yani biraz lezzetli bir et ama dediğim gibi işte sabah çok erken saat olduğu için biraz daha marjinal kalıyor. Şimdi biz yedik. 470 lira unutmadan pöç de yedik biz. O da dananın kuyruk kısmı. Kuyruk kıkırdak kısmından yapılıyor. Ya ilk defa denedim bu kelleyi de, pöçü de. Pöçü yemeklerde kullanırlarmış. Özellikle de keşkek yemeklerinde. Ama sade olarak yedik biz burada. Resmen böyle tavuk eti gibi dağılıyor, yani tiftik tiftik oluyor. O da çok lezzetli. İkisine toplamda 470 lira ücret ödedik. 14 dolar civarında. Şimdi yanında çay karton bardakla geliyor. Yorumlarda bunu eleştirmişler. Neden karton bardakla? Şimdi kelle elle yenen bir şey ve yağlı bir yemek. Yani ben de olsam cam bardağımı o yağlı ellere vermem. Yani karton bardak pratik. Ve yanında çay içmeniz de gerekiyor. Yağlı bir et olduğu için o bir rahatlatıyor. Ama yemekten sonra, yani bu ağır dediğimiz lezzetten sonra iyi hissediyorsun, dinç hissediyorsun. Yani yiğidoluk yükleniyor şu anda. Kaldığım oteli de göstereyim böyle. Eretna Otel. Şehrin tam merkezinde burası. Biz 2 kişi için 3200 lira, yani aşağı yukarı 95 dolar gibi bir şey ödedik. Eretna aslında Sivas'ın eski isimlerinden bir tanesi. Eski ismi demeyeyim de Eretna Beyliği var. Sivas'ta böyle kısa süre bir beylik yapmış burada. Oradan geliyor ismi. Otel güzel. Şehrin çok merkezi bir yerinde. Odaları temiz.
Altında havuzu var. Akşam 10'a kadar havuzunu kullanabiliyorsunuz. Çok önemli bir şey, otoparkı var. Yani Sivas'a geldiğinizde özellikle de bu tatil dönemi otopark biraz zor oluyor, özellikle şehir merkezinde. Sivas otelleriyle ilgili önemli bir dipnot. Eğer çift olarak geliyorsanız Sivas'a muhakkak aynı odada kalmanız için evlilik cüzdanınızı göstermeniz gerekiyor. Ya da ayrı odalar tutmanız gerekiyor. Ya bu sistem aslında sizin aynı odada kalmanızı engelleyemiyor ama daha fazla para harcamanızı sağlıyor. Bunu unutmayın yani. Hemen hemen bütün otellerde aynı sistem uygulanıyor. Şimdi Sivas Ulu Cami'deyiz. Selçuklu dönemine ait 1196 yılında yaptırılmış bu cami. Minaresi hafif böyle Pisa Kulesi gibi eğik ve o dönem tabii kubbe geleneği olmadığı için kubbesiz bir cami. Yani 1196 yılından beri orijinal hali bugüne kadar korunmuş. Şimdi Gök Medrese'deyiz. Diğer bir adıyla da Sahibiye Medresesi. Burası da yine Selçuklu dönemine ait ama müthiş işçilikler var. Daha yakından göstermek isterim. Şimdi Gök Medrese'nin avlusundayız. Normalde Selçuklularda yani kendine ait bir mimari yapısı olmadığıyla eleştiriyordum ben. Buradaki işçilikler, özellikle de detay işçilikler muhteşem. Ama tabii gene Bizans ve Roma dönemine esinlenerek bu döneme ait sütunlar ve kemerler bulunuyor. Gök Medrese Selçuklu dönemine ait görülmesi gereken bir eser. Sabah 9'dan akşam 6'ya kadar giriş ücretsiz ve tekerlekli sandalye içinde rampa bulunuyor. Tekerlekli sandalyeyle de bu müzeyi gezebilirsiniz. Arkamda bulunan yapı da Çifte Minare Medresesi. Burası da 1266 yılında İlhanlılar tarafından yapılıyor. Medrese sadece 2 minare ve bir ön cephe olarak kalmış. Diğer tarafları yıkılmış. Günümüze kadar gelebilen yapı sadece bu kadar kalmış. Arkamda bulunan yapı da Şifahiye Medresesi. Çifte minareli medresenin tam karşısında. Aslında çifte minarenin tam karşısında. Aslında burası çifte minareyle birleşik bir yer. Burası yıkıldıktan sonra hastane yapılıyor buraya ve hastane olarak kullanılıyor. Tarihin günümüze kadar ulaşan en eski hastane yapılarından bir tanesi burası. Zamanında da akıl hastalarının müzikle tedavi edildiği yer. Şu anda içeride bir kafeler var. Böyle kafeler topluluğu. Bir ortasında havuz var. Ama asla yer bulup oturabileceğiniz bir yer değil. Tıkış tıkış. Ama çok hoş bir yer. Geldiğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. Arkamdaki yapı da Muzaffer Burcert tarafından yapılmış. Muzaffer Burcert İran asıllı bir Sivaslı. Zengin bir Sivaslı. Burayı şimdinin fen lisesi olarak düşünebilirsiniz. İşte fizik, kimya, biyoloji gibi derslerin verildiği bir medrese burası da. Girişte bir rampa var. Tekerlekli sandalyeyle de içeriye girip gezebilirsiniz. Çok methettiler. Özellikle de referans olarak Sivaslı bir arkadaşı kullanıyoruz. Çok methetti. Mis dönere muhakkak uğraman gerekiyor. Türkiye'de ilk 3'e girecek döneri yapıyor dediler. Geldik, tattık. Hem döneri hem de köftesi ikisi de muhteşemdi. Yani köfteden de dönerden de et tadı geliyor. Şimdi bunu size nasıl anlatabilirim? Buradan tadıp başka bir yerde döner yemeniz gerekiyor ki aradaki farkı anlayabilmeniz için. Şimdi içine başka bir şey katılmış mı katılmamış mı? Buradan sonra yani burada döner yedikten sonra başka yerde döner yediğinizde içinde etten başka bir şey var mı yok mu çok net anlayacaksınız. Çünkü müthiş. Yani saf gerçekten döner et tadı geliyor. Bir porsiyon 100 gram döner 250 lira yani 7,5 dolar civarı. Köftesi de bir porsiyon yine içinde 5 tane var. 190 lira o da 5,5 dolar civarıydı. Biz beğendik. Akşama doğru yani akşam yemeğine doğru gelecekseniz tavsiye etmiyoruz. Çünkü çok kalabalık ve döner kalmıyor. Çok büyük bir döner takıyorlar ama yoğun bir yer burası. Popüler bir yer. Sivas'ta da popüler bir yer. Turistik olarak Sivas'a gelenler de buraya gelip muhakkak bir döneri tatmak istiyorlar.
O yüzden çok kalmıyor akşama doğru. Biz öğle yemeğini burada tercih ettik. Rahattı içerisi. Servisinden dolayı da Adem abi ayrıyetten de teşekkür ediyoruz. Güzel ağırladılar bizi. Tavsiye ediyorum Mis Döner. Sivas'a geldiğinizde uğrayıp tadına bakın. Şimdi Sivas Kongre Merkezi'ne geldik. Arkamda bulunan bina eski Sivas Lisesi. Mustafa Kemal Atatürk kongreyi bu binada yapıyor ve konakladığı yerde burası. İçeride Kurtuluş Savaşı'na ait bilgiler yer alıyor. Ahşap zemin, ahşap sıralar, kongre salonunun olduğu yer, yani kongrenin yapıldığı yer, hepsine ayrı ayrı oda ayrılmış. Girişte aslında arka tarafta çıkışta bir rampa var. Tekerlekli sandalye, oradan girebiliyorsunuz ve yine asansörle, tekerlekli sandalyeyle müzenin içini gezebiliyorsunuz. Girişler 60 TL ama müze kartı geçerli. İçeride Aşık Veysel için de ayrılan bir oda var ve çok ince bir detay. Aşık Veysel 2023 UNESCO Aşık Veysel yılı ilan etmişti biliyorsunuz. Ve yine Aşık Veysel yılına ait bir bülteni görme engelliler için kabartma yazıyla hazırlanmış bir bülten yer alıyor. Ve Sivas'a geldiğinizde muhakkak uğramanız gereken noktalardan bir tanesi Atatürk ve Kongre binası. Çünkü bu koridorları, bu atmosferi solumanız gerekiyor. Cumhuriyetin temellerinin atıldığı binadır. Ya istiklal ya ölüm cümlesinin kurulduğu yerdir. Şimdi tarihi Taşhan'ın içindeyiz. Burası alt tarafları çanta satan dükkanlar. Üst katı da yine kafelerin olduğu yer olarak kullanılıyor. Otantik bir yerde çay kahve içmek isterseniz de buraya gelebilirsiniz. Tarihi Taşhan. Taşhan'ın üstü de böyle kafeler. Kafeye gelip soğuk bir şeyler içmek isterseniz menü fiyatlarını da getireyim. Şimdi İnönü konağına geldik. İsmet İnönü aslında İzmir doğumlu ama babasının tayini Sivas'a çıkınca Sivas'a geliyor. Yani 7 yaşındayken Sivas'a geliyor ve çocukluk yıllarını bu arkamda gördüğünüz evde geçiriyor. Yani İsmet İnönü'nün yolu da Sivas'tan geçiyor. Şimdi Mücahit Etli Pide'ye geldik. Şimdi etli pide Konya'daki ile karşılaştırmak doğru olmaz çünkü farklı bir şey bu. Yani normal Konya'daki etli ekmek gibi değil. Sivas'a özgü bir etli ekmek. Etli pide de deniyor zaten buna. Gayet güzel, lezzetli. Bir tık yağlı geldi bana ama gayet de yenilebilir, güzel. Porsiyonu 150 TL, yani 4,5 dolar civarı. Yani bence uygun. Şimdi çok meşhur bir yer Mücahit Pide. Normalde hani meşhur yerler biraz daha fiyatları yüksek olur ama burada çok yükseltmemişler fiyatları. Biz saat 4.30-5 gibi geldik. Her zaman yoğun burası ama yer bulabiliyorsunuz. Tabii öğlen yemek vakitleri, akşam yemek vakitlerinde daha kalabalık oluyor. Ama geldiğiniz zaman da bir deneyebilirsiniz. Ben beğendim. Yolunuz düşerse siz de bir tadına bakın. Sivas'taki ilk günümüzü Çerkez'in kahvesinde bitirdik. Burada bir çay kahve molası verdik. İlk günün son durağıydı burası. Burası normalde sabahları insanlar işte simidini, zeytinini, peynirini alıp gelip oturup burada çay kahvesini içip bir yandan da kahvaltısını yapıyormuş. Biz gün sonu olarak geldik buraya. 1943'ten beridir yani aynı aile işletiyor oraya. Şu an torunları bakıyor. Kahvesi aslında ben yani kahve konusunda biraz şeyim. Mehmet Efendi ya da Kıbrıs'taki Oza kahve. Ama buranın kahvesi de güzel. Böyle biraz telveli bir kahve. Hani sevmeyenler ona göre şey yapsın gelsin. 50 TL ücreti var. Yani 1,5 dolar civarı. Biz beğendik. Günün son şeyiydi zaten hani yorgunluğumuzu alsın diye. Sivas yüz ölçümü olarak Türkiye'nin en büyük ikinci şehri Konya'dan sonra. Ama merkezi bir arada. Gezmesi daha pratik.
Yani bir günde buradaki tarihi yerleri hemen hemen gezip bitirebiliyorsunuz. Ama tabii işte çevresine dağılmış olan işte şelalelerdir, işte Aşık Veysel'in köyüdür ya da işte tarihi kalıntılardır vesaire çevresine çok dağılmış. Mesela çok meşhur bir Mavi Gölü var. Merkeze 2 saat uzaklıkta. 2 saate 2 tane şehir değiştiriyorsun yani burada. Ama merkezindeki işte Selçuklu eserleri hemen bir günde gezebiliyorsunuz. Yakınlar birbirlerine. Hepsi yürüyüş mesafesinde ve Türkiye'de en çok Selçuklu eseri olan ikinci şehir. Gene Konya'dan sonra. Konya'dan sonra ikinci şehir olmuş Sivas. Ama güzel. İlk gün güzel geçti. Doyurucu geçti yani. Güzel yemekler yedik. Şimdi şöyle bir şey var. Her yediğim yerde çekim yapmıyorum ben. Hani ilk önce yiyoruz, içiyoruz. Hesabı ödüyoruz. Beğenirsem, yani orada güzelse, anlatmaya değer görüyorsam o şekilde çekim yapıyorum. Bir de genelde fiyattan sonra dolar bazını söylüyorum. Bunun sebebi de atıyorum bu videoyu 5 yıl sonra izlediniz. Şimdi Türkiye enflasyon olarak yüksek enflasyonlu bir ülke olduğu için 5 yıl sonra Türk parası olarak o fiyatta olmayacak. Ama dolar bazında aşağı yukarı ona yakın olacak. Hani hesaplaması daha pratik olur diye dolar olarak da söylüyorum ben. Yoksa hani dolarla başka benim bir işim yok. Yarın görüşürüz. Burada Sivas'ın sanayileşme süreci, gelişim sürecini hem ele alıp böyle maketlerle betimlemişler. Hem de küçük küçük böyle butik dükkanlar var. Burada ahşap oymacılığı yapılıyor. İşte tesbih, hat sanatı, işte tabloları vesaire gibi. Çok otantik bir ortam oluşturmuşlar. Küçük bir kafeterya, çay ocağı gibi bir yeri de var. Geldiğinizde burada da zaman geçirebilirsiniz. Sivas'ta hava çok enteresan. Mesela bakın şu an çok sıcak. Şu an çok iyi. Nem olmadığı için gölgeye geçer geçmez böyle bir serinlik geliyor. Ama güneşe çıktığınız zaman yanıyorsunuz. Böyle fırına girmiş gibisiniz. Maalesef çok fazla böyle gölgelik alan yok. Yani yeşillik, park çok fazla yok. Keşke olsaydı. Çünkü gerçekten ağacın gölgesinin kıymeti burada net anlaşılıyor. Hani deniz beldelerindeki yerlerde nem olduğu için ne yaparsanız yapın terliyorsunuz, bunalıyorsunuz. Ama burası öyle değil. Gölgeye geçtiğiniz an serinleyebiliyorsunuz. Burası Yarı Açık Hava Müzesi. Burada Sinan abimiz var. Ahşap oyuncak model uçak Ahşap atölyesi. oyuncak model uçak atölyesi. Burada böyle meşhur tabii Sivas Kangalı. Onların ahşaptan heykel mi diyelim bunlara, ne diyoruz? Kangal, köpek, tabii ki Heykeli, model. modelleri yapıyor kendisi. Bu haftaki Sivas videomuzun altına tabii kanalımızı ve Instagram sayfamıza abone olup Sivas videomuzun altına yorum yapan bir kişiye bu el yapımı Sivas Kangallarından bir tane hediye edeceğiz. Sinan abimize de bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Buraya gelirseniz de muhakkak yanına uğrayın. Sivas Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Girişlerde müze kart geçerli. 8-17, sabah 8 akşam 17 arası hizmet vermekte. Girişte rampa var. Tekerlekli sandalye ile de müzeye giriş yapabiliyorsunuz. Güzel. Çok geniş değil ama güzel bir müze. Hitit dönemine ağırlık vermişler. Yine Roma dönemi, Bizans dönemine ait ve tabii ki Selçuklu eserleri de müzede bulunuyor. Geldiğiniz zaman gezip görebilirsiniz. Savaş Atları Müzesi'ne geldik. Burada giriş ücretli, 60 TL tam, 40 TL'de öğrenci girişi. Girişte bir rampa var, tekerlekli sandalyeyle gezebiliyorsunuz. Zaten bir katlı bir yer. İçeride değişik cinste atların özellikleri yazıyor. Tarih boyunca Türklerin kullandığı atların özellikleri yazıyor.
tabii ki at Türkler için çok önemli bir yeri var. Hayatlarını nasıl değiştirdiğini ve motoru çekiyor. Tabii ki önüne bir tane at taksalar. Türkler tarih boyunca at üstünde göçebe hayatı yaşamış ve o atların cinsleri ve tarih boyunca bizim kullandığımız yolları içeride setup halinde göstermişler, anlatmışlar. Çok güzel. Biraz şehre uzak, şehir dışında kalıyor. 10-15 dakikalık falan mesafede şehir merkezine burası. Gelirseniz güzel bir müze. Değişik yani. Buraya Hamidiye Millet Bahçesi de deniliyor. Çünkü arka tarafında büyük bir millet bahçesi var. Düğün salonu vesaire var. Hatta binicilik kursu da varmış. Yani navigasyonla geleceğiniz zaman Hamidiye Millet Bahçesi olarak verebilirsiniz navigasyona. Şimdi Sivas'ın pastırması da meşhur dediler. O yüzden Sarıönder'e geldik. Kilosu 1600 TL, yani 47,5 dolar. O yüzden böyle güzel paketledik, vakumladık uzun yola gidecek diye. Şimdi böyle altın gibi bunu saklayarak hızla koşarak uzaklaşacağız buradan. Geldiğinizde Sarıönder, çemenlisi var, çemensizi var. Biz çemensizi daha çok seviyoruz. Çok güzel, ağızda dağılan, sinirsiz sırt bölgesinden yapılan pastırmasını tavsiye ederim. Şimdi Eğri Köprü'ye geldik. Eğri Köprü bir Selçuklu eseri. Eskiden Bağdat İpek yolu bu yoldan geçiyormuş. Altından da Kızılırmak akıyor. Eğri Köprü girişi ve çıkışı yani hafif bir V yapıyor. O yüzden eğri deniliyor. Şöyle de hafif kavisi görülebiliyor. Yıllar boyunca ticaret kervanları bu köprünün üstünden geçiyormuş. Tabii şu an çok yeni gibi duruyor. Restorasyon geçirmiş tabii. Ama şöyle alt taraftan bakıldığı zaman gözler ve sütun kısımları falan eski mimari yapısını aynı şekilde koruyor. Şimdi Eğri Köprü'de de bu eski ticaret yolunda da Sivas videosunu sonlandırıyoruz. Sivas'a gelecek olanlara ufak bir önerim var. Hani kendi aracınızla geliyorsanız eğer buraya, trafiği aslında akıyor, yani çok sıkışık değil ama müthiş bir park sorunu var. Geleceğiniz zaman eğer kalacağınız otelin otoparkı varsa tercih sebebiniz olsun. Çünkü biz mesela otoparklı bir otele geldik, çok rahat ettik. Hem şehir merkezindeydi, altında otoparkı vardı, arabayı bıraktık, her yere yürüyerek ulaşabildik. Ama arabanızla geldiniz ve otopark olmayan bir yerde kalıyorsanız gerçekten özellikle yaz dönemleri, çünkü Sivas yani 1 milyona yakın nüfusu var normalde ama dünyaya yayılmış milyonlarca Sivaslı var. Yazın haliyle memleketlerine gelmek istiyorlar ve geldiklerinde bir trafik oluşuyor. Dediğim gibi trafikten ziyade, akan trafikten ziyade müthiş bir park sorunu var. O yüzden otoparklı bir otel tercih ederseniz rahat edersiniz. Sivas çok lezzetli bir şehir. Vejeteryan ve gut hastası olanlar Sivas'a gelirken 2 defa düşünsün. Çünkü et konusunda bayağı aşmış bir şehir. Köftesi, döneri, kebabı, yani birçok kırmızı etle yapılan yani minimum yemekleri çok lezzetli. Tabii her yerde yenilmiyor. Şimdi biz birkaç yere gittik. Popüler olan yere gittik. Tavsiye edilen yerlere gittik. Ben sadece yani beğendiğim ve yani çekmeye değer bulduğum yerleri yayınlıyorum. Diğer yerleri hani yayınlamıyorum. Şimdi damak tadı ben beğenmiyorumdur. Başkası beğenir. O yüzden beğenmedim diyerekten de yayınlamıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şuraya Instagram sayfamızın ismini de yazayım. Instagram sayfamızdan da bizi takip edin. Zira bu videonun altına yorum yapan izleyicilerimize çekilişte
buradan aldığımız o kangal köpeğinin figürünü hediye edeceğiz. Instagram sayfamızda yayınlıyoruz biz bu çekilişin sonucunu. Çekilişte kazanan kişi de oradan bize bilgilerini gönderecek. Ama şartımız tabii bizi takip etmesi. Tabii ilk şartımız yorum yapması. İkinci şartımız da bizi takip ediyor olması. Yani videoyu beğenmediyse beğenmesine gerek yok. Ama beğenmediyse de neden beğenmediğini yorumla belirtirse memnun olurum. Hatalarımı görmüş olurum ve kendimi düzeltirim. Tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir şehirde ya da başka bir ülkede görüşmek üzere.